जब भी लोग गोवा के बारे में बात करते हैं, उनका मैप यूजुअली नॉर्थ गोवा तक आकर रुक जाता है या फिर साउथ गोवा के फेमिलियर बीचेस तक। बट जस्ट बियॉन्ड दिस कर्व ऑफ द अरेबियन सी begins a completely different coastline, quieter, greener, and almost forgotten by most travelers. Today we start with Palolem Beach, Goa ka southernmost point. It lies about 70 kilometers from Madgaon and roughly a 2-hour drive. From the Goa airport, you can reach here in about 2.5 hours via Kanakona. पलोलेम अपने क्रिसेंट शेप और काम वेव्स के लिए काफी जाना जाता है। यहाँ के कैफेज लिटरली सैंड के ऊपर खुलते हैं। A place made for slow mornings and unhurried thoughts. It's not about nightlife. It's about breathing, being still, and planning what lies ahead. But this time, I'm not staying here. I am moving beyond towards Karwar, a small coastal town just across the Goa border, about 38 kilometers ahead. Before leaving, one must stop for a meal at any beachfront cafe or any cafe or restaurant along the entrance of the beach. South Goa's coastal cafes have a heaven for travelers and digital nomads, serving everything from continental to fresh seafood. Palolem vibes consist of clean air, light breeze and local fishermen अपनी boats को sea के लिए ready करते हुए. If you are planning a visit, October to March is the best time. After the monsoon tides calm down and before the summer heat arrives. From Palolem, the drive to Karwar takes about an hour. But honestly, it's not the destination. It's the road that stays with you. मेरा पहला स्टॉप है गल्गीबागा बीच, जो पलोलेम से सिर्फ 8 किलोमीटर ही दूर है। ये गोवा के ऑफिशियल टर्टल नेस्टिंग साइट्स में से एक है, जिसे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट प्रोटेक्ट करता है। दिसंबर से फरवरी के बीच ऑलिव रिडली टर्टल्स यहाँ एग ले करने के लिए भी आते हैं। फोटोग्राफी और लाउड म्यूजिक यहाँ रिस्ट्रिक्टेड है और शायद इसी वजह से ये बीच इतना प्योर और अनटच फील होता है। थोड़ा आगे बढ़ते ही मिलता है तालपोना बीच, एक क्वाइट सा स्ट्रेच जहां रिवर और सी सीमलेसली मिलते हैं। यहाँ हार्डली कोई रिजॉर्ट्स हैं, यहाँ सिर्फ कुछ होम स्टेज हैं जो लोकल फैमिलीज ही चलाती हैं। If you wish to explore Goa the way it might have felt decades ago, then this is the closest you will get. Another 10 minutes ahead lies Palolem Beach, the last beach of Goa. A single road sign marks the end of the state, but the coastline continues itself seamlessly into Karnataka. यहाँ कुछ छोटे कैफेज हैं और एक सीनिक व्यू पॉइंट जहाँ से पूरा अरेबियन सी दिखाई देता है। ये जगह वो ट्रैवलर्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट है जो सॉलिट्यूड ढूंढते हैं। अच्छी बात ये है कि यहाँ आप लोकल परमिशन के साथ कैंपिंग भी कर सकते हैं। Standing here, I can literally see where Goa ends and Karnataka begins. But the sea, of course, doesn't care about the borders. The drive from Palolem to Karwar follows the NH66 coastal highway, a newly developed stretch that runs almost parallel to the sea. जैसे ही आप काली रिवर ब्रिज क्रॉस करते हो, लैंडस्केप जैसे बिल्कुल बदल जाता है। हिल्स और डेंस हो जाती हैं, कोस्टलाइन और वाइल्ड, और ट्रैफिक जैसे ऑलमोस्ट गायब सा हो जाता है। कारवार मुंबई से लगभग 500 किलोमीटर साउथ में है और गोकर्णा से सिर्फ 70 किलोमीटर दूर, मेकिंग इट अ परफेक्ट मिड पॉइंट फॉर ट्रैवलर्स एक्सप्लोरिंग द इंडियाज वेस्टर्न कोस्ट। कारवार में मेरा पहला स्टॉप है नेवल वॉरशिप म्यूजियम, जो इंडिया के सबसे यूनिक म्यूजियम्स में से एक है। This is a real naval missile boat from the 1971 Indo-Pak War, now permanently docked on land.
Inside, you can walk through and explore the actual cabins, engine room, and the captain's deck. यहाँ ओरिजिनल नेवल यूनिफॉर्म्स, रडार सिस्टम्स और टॉर्पेडोज भी डिस्प्ले में रखे गए हैं। सब कुछ सुपर रियल एंड ट्रूली फैसिनेटिंग। Another fascinating चीज is an old naval aircraft जो इंडियन नेवी के एयर ऑपरेशंस में यूज होता था। ये प्लेन कोस्टल सर्वेलेंस के लिए और एनिमी मूवमेंट को डिटेक्ट करने के लिए भी इस्तेमाल होता था। एंट्री फी सिर्फ 20 रुपए है पर पर्सन और टाइमिंग्स है सुबह 9:30 से दोपहर 12:30 तक और फिर शाम को 2 बजे से लेकर 5:30 तक। एक स्मॉल कोस्टल टाउन होने के बाद भी कारवार का सी से कनेक्शन बहुत डीप है। इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि यहाँ प्रोजेक्ट सी बर्ड भी है जो इंडिया के लार्जेस्ट नेवल बेसेस में से एक है। जस्ट बिसाइड द म्यूजियम लाइज द हार्ट ऑफ कारवार, द टैगोर बीच। यही वो जगह है जहाँ सिर्फ 17 साल के रविंद्रनाथ टैगोर ने कुछ दिन गुजारे थे और अपने पहले ड्रामेटिक वर्क को लिखा था। उन्होंने कहा था कि यहाँ द सी स्पोक टू माई सोल, और सच कहूँ तो यहाँ खड़े होके समझ आता है क्यों। टैगोर बीच इज वेरी काम, ओपन एंड डीपली सेरेन। नो क्राउड्स, नो क्योस, just the sound of the waves and the sight of the families walking along the promenade at the sunsets. In the evenings, the entire beach glows into a golden light. यहाँ काली रिवर और अरेबियन सी आपस में मिलते हैं, creating a landscape that's both serene and powerful. With the lush hills behind and an endless horizon ahead, it's one of those rare beaches that doesn't ask for attention. It simply holds it. If Goa is where the sea dances, then Karwar is where the sea whispers. Devbagh literally means garden by the sea. It's where the river merges into the ocean, a favorite place among bird watchers and drone enthusiasts. During sunsets, the light turns golden and the fishing boat returns home, tracing lines across the calm waters. Just 3 kilometers north of Karwar lies the Majli beach, quiet, clean and ideal for swimming or kayaking. A few eco-resorts here offer cottages also overlooking the backwaters, perfect for a peaceful stay. The local cuisine here is truly exceptional, especially the Karwar fish curry. Markets near the bus stand sell fresh cashews and dried seafood. Simple but authentic souvenirs. When most travelers end their Goa journey at Palolem, they miss on an entire coastline that begins just a few kilometers ahead. Karwar isn't about nightlife or crowds. It's about stillness, history, and the quiet whispers between the man and the sea. For me, this drive from Palolem to Karwar wasn't about crossing a state border. It was just about discovering how travel transforms once the noise fades away. Sometimes the true beauty of a place begins exactly where the map ends. But our journey doesn't end here. Stay tuned for more beautiful travels. Till then, keep traveling and keep exploring. सागर किनारे रेत की बातें, बारिश ने छेड़ी मीठी मुलाकातें, हवा में बसी है खुशबू पुरानी, मन की गहराई में छुपी कहानी। बरसते बादल गाते हैं गीत, दिल की धड़कन बने संगी, लहरों के संग
बारिश में छुपी है प्यार की राहत। भीगे कदम रेत पर निशान, सपनों के पीछे भागता जहां। बारिश की बूंदें बालों पे गिरी, खुशियों की झड़ी अब दिल में बसी। बरसते बादल गाते हैं गीत, दिल की धड़कन बने संगी। लहरों के संग बहती है चाहत, बारिश में छुपी है प्यार की राहत। सतरंगी आसमां के नीचे मन की गहराई में बातें सींचे। बारिश ने छेड़ा सुरों का राग, सागर ने दिया दिलासा का आगाज। बरसते बादल गाते हैं गीत, दिल की धड़कन बने संगी। लहरों के संग बहती है चाहत, बारिश में छुपी